West Karbi Anglong Chinthong MSC constituency ka parlo amsera long kherwang mate khasia khe tumthami amethang anim aron riti karkli ka phejopen sok chili longli paklok le prang arnam ke thia phan ke thok ke jirpen tho lindo rong aje katalon paduponlo Labangso tholindo rong aje laki sai katiki choklem chodam amo penchenglo ningkan isia pharman pirthe avora krem kisukyun i penchenglo sailang no pen ke pejok jia phan lapen sok achili longle paklok le prang arnam kingri ke thok ke jirpen arnam ke thia phan ahir jumi ke hang arong ajilo Aningkanwang ason tak taxi labangso tholindo rong aje aje mek paduponlo Pinpur dam sinang non Karbi Anglong arlo kherwang akhai ke khasia khailo setame latuma khai bangke ladha Karbi Anglong along sido chot lahai khai so phan ke lang kalana nangji ke Karbi Anglong Autonomous Council setame arpudo athe ke latum ke hakko penta daksido lapen rong rup kachepathirlo thi reng seta hakko penta ladak sidolo alang nitumta indigenous tribe binonglo Nonapor Karbi Anglong Autonomous Council Ningkan Troxike Pleng de Pita Latuma Phanke Avar Saike me Kiti Punon Puanta Thek Ponlong Lelang Non Kachari Bom Karbi Anglong Autonomous Council long setame United Khasi People's Organization Karbi Anglong Tiripia Maipen Aphong KAC Phan Avar Saike Long Japan Kachuning Ripon Paduponlo Setame Labangso Puthak RD Pipon Pede Lamchak ke aphong pipa jodonlo bon setame alamchak chipa pleng plesi non ade kache korapor nangle thuba masonsi thekpon longlo jinso memian pin non labangso tholindo rong aje katalon ponki atheke amithang rong isi la pente boktera yatum chirung pensi ha phiphu arni pentami aningkan wang tholindo rong aje talon pon bomlo lasi Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department atum non puanta langdun dedek lapen pang thek pon pede da bangki manghume me alam binong tangte kopia phansi Art and Culture Department asai kam ki bi pon loputa Karbi Anglong Autonomous Council Art and Culture Department atuma phan karju paduponang kokpo Hemari Rongpha report Karbi Anglong Live